Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Autonomous District Council wui pension haophokmihaira. Tengnoupal shong Assam Rifles troop li ambush sāda ngakap ngarokhaira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. ADC Ukhrul pension leikahaiwui ringkaphā zatkhang khuikāhaira. Ukhrul Autonomous District Council Employees Welfare Association na yangsangmida ADC ot kasānaobingwui pension implement sākhamiwui phazat Town Hall Ukhrulli khuikāhaira. New ADC Administrative Office Building Hamleikhongli shunkahai Monolith Caretaker Chairman ADC Ukhrul A Mark Luithing Phungtharna rānmihaira. Kazip chili ADC Ukhrulwui CEO David Kashungnao kala officers bing vāzanga. Pension zatna kahai chi Ukhrul eina Kamjong Districts wui ADC ot kasānao 500 shikhawui vang kaphā ngasāra. Pension darkar sāda leikasā ungshung khangasakwui vang A Mark Luithing Phungtharna Chief Minister Biren Singh li ningkashi phongshoka. Ranye chili Ukhrul ADC wui pensioners eina primary teachers bing vāzanga. Tangkhul Naga Zingsho Longphang phungva kathar kapangsanghaira. 2023 wui eina haophokta 2026 kum eina tangdawui vang Zingsho Longphangwui election sāda Thanthing Maganli Vice Chairman kapangsanghaira, kala AS Nathanli Chairman kapangsanghaira. Phungva Speaker ngaphamwui vangla uncontested eina Avery Zimikna kāhaira. AS Nathanna candidates kathumli ngataklaga Chairman ngapham samkaphangna. Kamjong District Khayangkhu AS Thuingalemwui naomayara zingkum 40 AS Nathanli hi social activist yarui ot sārāshung kahai mina. Ana 2016 to 2018 li Sambu Raiping Longwui President la sāsai. 2014 to 15 li Sambu Raiping Katamnao Long President sāi, kala 2013 li Zingsho Katamnao Long Assembly Speaker la sāsāya. Tangkhul matailak eina Zingsho shong chingri kahai mangā khavā thot khuirā khavai AS Nathanwui ningrin ngasai. AS Nathanna Long kathānwui alungli village level administration malingmei khavai, Tangkhulnaobingwui political eina cultural mashun ngākmi khavai kala Tangkhul Naga Long Constitution azingli ot ngarutmi kahai mapung phāda sākhavai ningmihaira. Sambu area wui eina Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui Chairman ngapham samkaphangwui ringkaphā phongshokhaira. TNZL Chairman ngapham kakhuiwui sokhami sāda Zingsui Sambu Village wui awunga HAS Phanitphangna AS Nathanli Tangkhul luirim kachon ngavaimihaira da khu chiwui ningthar kashakna pao mirāya. Assam Rifles patrol zatkasāli militants na attack sāda ngakap ngarokhaira. Aya ngathor Tengnoupal District Saipol pamli Assam Rifles troop khangachā patrol zatkasāli improvised explosive device bomb ngawok ngasaklaga militants bingna naomei sakchangda kaphok haowa da hānga. Sipaibing chinala ngakap kāda militants bing yamhaowa kala chiwui eina search operation la haophok haira chiya. Mine protected garili zatsāda otshot chili Assam Rifles troops bingli masāzamana da senior defence officer akhana hānga. Otshot chi aya pung 9:30li Assam Rifles sipai 21 company chiwui operating base wui eina regular patrolling wui vang kashok atamna. Ithumna phaningungpai Morehli SDPO kapthat kahaiwui eina militant shimit phalungra da thuikahai kachāngli Assam Rifles personnel 200 kāda Moreh town li chihosang kahaina. Imphal Times wui pao thākha, aya attack kasā chi Revolutionary People's Front wui Army wui PLA cadres na kasāna chidalei. Class 11 wui aphorali makhamashung Kuki Thotrinchan zangda leida lairik chi mazatnā ngasak khavai social activist Maheshwar Thounaojamna pohaira. Council of Higher Secondary School Manipur na prescribe sākhami History of Manipur kaho class 11 wui aphorali Kukinaobingwui history makhamashung zangda leida chi katamnaobingwui theikakhui nguimi haora kaji Maheshwarna hānga. Maram chi Manipur Education Minister Thounaojam Basanta Kumarlila hānghaira. Aphora chi review sālaga zimiksho khani kathum thangwui alungli action khuikapai khuimira kaji Education Minister china tuimihaira chiya. Maheshwarna paomibingli maram chi phaichitheida aphora chili kazang sub-heading tuikui, The Kuki wui azingli Kukinao kaikha Manipur li prehistoric period atamwui eina rākahaina da zatzangda khalei chitheiya. Chi mamashungmana kaji hāngda Manipur wui documented history James Johnston na kapikahai aphora Manipur and Naga Hills 1896 wui athishurda tuiyār Kuki kaji hi 1830 eina 1840 li rāshoknao kajina da Maheshwar na hāngsanga. Anglo-Kuki kaho raila mashoklākmana kaji hāngda maram chi RTI wui mangā eina Union Minister of Home Affairs nala tharmi kahaina da Maheshwar na hāngsanga. Anglo-Kuki War maram Delhi University wui curriculum lila zangda leida makhamashung history chi khuishokmi khavai university chili kapivāra da social activist china hāngsanga. Okathuiwui mingyaoshun kahai khare kahak pammangli maningla khaungnaolila yaothui theikhui kapai leiya kaji UN Tourism li shurda Jessami li foreign tourist ungzang haira. Rethinking Tourism, The Real Experience Lies in the Village kaji United Nations World Tourism Organization wui theme promote sāda United Kingdom kala Switzerland wui mi Jessami li yaoung haira. UN World Tourism wui theme chi achakumwui eina Jessami Tourism and Wildlife Conservation Board na adopt sākahaina. Achiwui hili Europe wui mi 11 kāda Jessami li khani thangwui vang tour ungzanga. Yaokhaung chili World War kakhane historian Robert Lehman, Battle of Imphal Tours proprietor Yaiphaba Kanjam, Lieutenant Colonel William Brown wui ara Charlotte la zanga. Lieutenant Colonel William Brown na First Assam Regiment li thānda pinglāk eina ngarāmi haida lei. Ramnaobing zanglaga athumna Jessami War Memorial pamli kazip khuikāya. Team china raili mirin chikat kahaibingli khayākashi wanruila vāhaimiya. Kharasom khulila chithāda rai ngarāmi kahaibingli khayākashi vāchitheiya. Athumna Jessami Humewui Nongin Vānao Pheasants Community Reserve lila yaovāya. Vānao chi khavang khui khavaida reserve chi Jessami Village Council na thānda 2022 kum semkakāna. Team china Thetsi li Agro Educational Tour la vāya. Rethinking Tourism kaji hi Jessami Village Council na achakumwui 2022 eina shākhuida athumwui traditional kharing kharak alungli naodawui vangla masāzaki kaji sustainable kharing kharak shur khavai kasāna. 2022 kum September pi kachāngwui eina Jessami li tourist ngateiteida yaoung kahai mi 50 kāhaira. Pao hi Ukhrul Times wui eina samkaphangna. Manipuri cinema li mathālāk eina ot sāmi kahai Moirangthem Nilamani li MSFDS Lifetime Achievement Award mihaira. 15 Manipur State Film Awards 2023 wui akai akha sāda filmmaker writer Moirangthem Nilamani li Lifetime Achievement Award chi khamina. Award chili ngasoda cash reward lupā lakh 1, bronze maibi, memento, citation kala kachon akha miya. 1933 kum kapharā zingkum 50 kākahai Moirangthem Nilamani Singh hi Sakolban Salam Leikaiwui mina. Ana film li mazangranglaga Bombay li law tamsai. Awui khare feature film Konjel 1981 kum shoka. Pap Khamba Thoibi hikathā film hila Moirangthem Nilamani wui kaphaoli zanga. Films mang maningla Nilamani na Manipuri cinema wui maram local newspapers lila mathālāk eina kapipi chisai. Ana All Manipur Film Producers wui President na sāsāya. Rida Manipuri Films wui Lifetime Achievement Award samphang kahaili Aribam Shyam Sharma, Lorembam Bishak Devi, O Piram Mangol Singh, K Tomba Singh, Yankhom Roma Devi, Rashi Devi kala Lamayum Pankaj Sharma athumla zanga. Uttarakhand li semda khalei tunnel ngakaitāda pankahai mi 400li kankhui khavai sakchangda lei. Kankashokbingwui phasā mang maningla ningla sāzara da athumli rehabilitation khami darkar sai kaji doctors na hānghaira. Uttarkashi District Char Dham Road li semda khalei tunnel achahon mathang kaitāda ot kasānao 400 ngalei ngalungna shiren chānda tunnel alungli pankahaina. Tunnel china shiren chānda mashokpaila khaleibing chili pipes eina kashak kazā, masi, hikathāthā darkar kasāsā chihomida leida officials na hānga. Tunnel kaikatā chili shirenshan kahai ngalei ngalung akha akhai meters 60 shikha shāda khaleina. Horthang rescue workers bingna meters 20 shikha kotzanglaga ngalei mingzan luihaoda meters 16 shikha mang zangshung thathara da hānga. Rescue operation kathāna Colonel Deepak Patil na kahāng athumna akap akai katei shichinda Plan B successful sāra da chihānda lei. Rescue personnel na state of the art American made horizontal dry drilling akap singda leida Patil na hānga. Search operation zimiksho khani kathum thangwui alungli kupsang khavai sāda leida hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Autonomous District Council wui pension haophokmi haira. Tengnoupal shong Assam Rifles troop li ambush sāda ngakap ngarok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.